Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zedún membar ókkol asó, subscriber ókkol asó, zarare, ar zedún Rohingya báiyain ókkol, ónora bekkúnore Eid Mubarakor salam. Allaye bekkúnore hefazot gorouk. Hás gorí yar ageyó tuli diyé de asé, Eid Mubarak, Eidor maçottú tuli diyé. Baade na ónora foijjonto zeddúr mehénnot gorí faijjí, sóiyir uore sóiyi cis ziyán decólla faida óde, koumolla faida, héddur tuli diyé. Golot solot ói táile bekkúne maf gorí diyó. Ónora zara zara fúnor, fottín zara fúnori. Golot insánottú táke, féristattú golot no. Insánottú Allar mazé banaiyé de héçe golot óibo de ega zai Allah hoi fare. Toh ónora yó maf gorí diyó, Allattú beci maf sai. Dusra hotá, añáttu yó bekkúnore maf, añár torfóttu, hás gorí. Tóile ruza furai giyói, ruzar fore honso ruza aiyér, abbar sóuwa ruza dóre. Yar bade iín ruzar fóti fóti fijottú dóri fele. Baade no, Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé ruza zaiba dudda 6 mac ruza iín kobul óibolla dua goittó. Ó Allah, tui añár ruzare kobul gor. Ken? Ya Allah, tui añár duare, añár ruzare kobul gor, añár sadakare kobul gor, en hoi dua goittó. 6 mac furai gile goi, abbar yián tulate uikká dua goittó de, hode, abbar ruza lof faiyum ni? Allah, tui añáre hoiyar de, ruza lof fai fán, en gorí dua goittó. Baki behétor añára yó inore beci kéyal rakiyum, hár maincé, yián óilde zoruri hotá. Ar zara maa bafor talac gorón, bái boin egana ucce arailla farailla beggúnor talac gorón, yián sobse betar, zara no goró riya. Tesara lombor mazé, zara ze ze duror mazé asó, safety táko. Safety tákon en hoódde cis honnán. Dóro, Idor mazé bekkúne cúkki fa, hamottí bagairattí bagairattí, zaga ba zaga, fuain ókkol, gari ókkol neela, ítara gari hínottí, ar zonor murubbi no sine, fon no de, ar noya noya gura gura fuain ókkol dhoóñror, ítara decór culture no fa, ítara hono murubbir hásilot no fa, keéngori izzot gora foré de híin no sine, héndilla héndilla hodún cis ói táke, lekin iín buzóiyattí manage gora foribó. Fua ibá ke beaddob fa, en hoilé fuaré hoilé no óibo. Tuáñttí cis ibáre íte cíki no fare de, yíanoré akol goríyore ítare maf gorí don, ítare cíkaibolla kucíc goron. Yíane sobse betar. Eçé buli no, hín fottí zagat endilla ói giyói de. Eçé, oçé, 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 bekkún endilla. Toi Ide kurbanir mazé fuainde, fuain sainde, tiya ókkol, hadiya ókkol fa. Hín loiyóre abbu zabbu gore hoto dóilla. Toi hínor mazé bout murubbi ókkol loi beaddobi ókkol ói táke. Allaye ahsan gorouk bekkúnore. Ekkán hóbor, Koksbazar ekkán video failam. Koksbazarottí Somoy TVr. Somoy TVr news or mazé 500 manúic dóijje en hoódde. Somoy TVr news ot hoódde ki 500 manúic dóijje. Ei 500 maincór mazé bekkín kemor bútore táke de manúic en hoódde. Añáráre ki faiyé, hontí dóijje de, Koksbazar Lamoniccorottí. Ki maiyafuain, ki morotfuain, ki gurafuain, bura. Añáráre ki faiyé de, berai. Añára hoidún suar agar boga, aijja ki faiyé de. Aijja ki faiyé de. Toi añárattú perecani hoóde cis yián fissá rakí de muúntu aijja gorí félai. Lekin aijja osol beggúnottí rakón accíl de foriyar decót no, nizor decót aijja eçe zailé goríyum de bekkún eçe no. Hár aijja decót gile gorón, dec faile gorón, decóllai basai rakón. Yián sobse betar de. Ehón bekkúne Koksbazar, Lamoniccorottú zodi, ace facóttu, ata hañsóttu zodi 500 manúic dóijje en hoódde óito gile, Tóile ére gaa dúwadde ére duwá fua moijjé en hoór. Moijjé de uggúa adá mora, uggúa guñça mori giyói. Gaa dúwadde ére. Toi báiyain ókkol, onora só, manúic de beci, 2, 7, 10 lak maincór mazé 400-500 manúic endilla sada bederor zagat mazé óite aibó. Baki yó yián beci golot de. Honnán, azzú decóllai basai rakó, sobse betar óiye de yián. Foriyar zaga, foriyar duar, foriyar añc. Iínor mazé nizor góttu neilló de yián, tuáñra beizzoti óiba de yián zani. No nelon, no golon, no duron, fara no don. Borma hotát hoóban asé de híin loiyóre fet bóri há. Zettór eriya asé, tor kemor eriya zettór asé, eçe ata hañsé zai faredde yían mazé ata hañsé saiyóre, sai sutti cúndor gorí bera. Asé de híin loiyóre cúndor gorí háñs. Udár no gorí sair zonottí. Mane, ya zodi se onora nizor gín felai, nizor sistem, kalcar zedún solafira asé, ín beggúnore felai. Añárar Okaruddin sábor dil Turkiyar razar loiyóre dol óite giyé de eçe ibá háñca cúru goijjé. Ibá háñca cúru goijjé. Kiyá ibáre hone cíkai diyé de, hono dhoóñr maincór loi dol óile ekkana gorí óre muk gali háñcon. Hone kiyé cíkai diyé, ekka háñciyóre, háñcile fothó kemarar mazé cúndor aiyé en hoór. En hoiyóre hone kiyé cíkai diyé. Tóile ibá ze zar loi tar loi dol óile mottor háñce. Allah rehmot gorouk, yad goille maincé ekka dua gore. Toi hono hono netare de asé, neta ók, proza ók, moille maincé beci boddua gore. Ba, kiyá boddua no goron sa, lekin manúic more de híine yó bekkúnottí de mora foribó. Sodo bodo gorí ore ode, ói attam furai zagói. Hénor mazé maincé de asé dile duk fafán ham gore, en eriya. Tóile héinla no asón, oinno koume añára Rohingya koum háñcedde dekíle, íte de doiyus, íte ettí gairot nái, íte kén eçé noiya garí lor, noiya zubba silar, noiya hoor finder, noiya noiya zagar mazé duñrer, íte kén berar, ítar maa boináinoré decór mazé mari féler, íte kén háñcer galoré siriyóre thattha mari, en hoó. Endilla bafe. Ítattú honó porwa nái. Íte maincór lebelor mazé uggúa goru sóol háiwan uddúa, goru zora de yían mazé goru, ziyán mazé goru zora, ar hodún goru horain farainna, horainna hoódua, horan thatile, añára eçé bileile goru zora. Toi gorur lour bací iín ar uggúa goruye faile, ó, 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 guzore yían zaiyóre, goruye. Uitó guzore, uitó guzore, uitó guzore, ek sát guzori baade zagói. Beci guzore, ek hát gana no. Mane, toi, lekin añárar Rohingya zatoré óre Moge Bormaye zorai feledde. Mane, zorai feledde, perecanit así de foriyar háñce háñce, híyan eriyóre, tui eçé háñcodde. Ene, Turkir razar fothó ekkán duñredde dekíba. Sisimmara hala Turkiyar raza. Ar fothó cokól. Lekin, macállah, añárar Okaruddin sábor fothó ebbar sossokar. Háñcedde, dur farot óiya, gal uoror gal loi, nicor gal loiyóre. Toi motolob, hono Okaruddin sábor fothó yían loiyóre hotá hoibar niyot no. Motolob, añárar háñcot mazé tákiyóre, kúci no dahó, perecani zahir goró, añára perecanit así. Añára decót zaiyum, decót, dec luwa foredde, dec lagedde añárattu. Decót gile zar mone ze freedom, nizor decór mazé. Zar mone ze mone héen kúci goró, háñco, fadó, duñro, bekkún gorí faribá. Lekin foriyar decót no, óto aziya dóriyoré señsai señsai garit tuli, ze mone héen gorí, garit tuli beizzoti ói Kutufalong. Hoto dóilla goilló, ekkán. Yarbade duizon moilleyó, ezzon moilleyó. Toi ar garit tuillé de manúic ínoré. Eén ekkán bosóror dinor mazé. Kelaigge. Eé? Etolla yían ijjot sóola forede zargín tarére. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.